Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs. Anay tuy puso, anay tuy rignak, guli mut sinagabak, ket ipatay kunsan, tayarigap tay may sa asabong, nadaek ken na pusaksak, rimat ko tay mangted ray-ray, dito'y puso amalmalday, di katay bituin amang liweng-liweng, iti tay ni tangatang, nusyak man tay inka tiliwen, naatap abituin di mo tagi kwaen.
mang liweng-liweng iti tayak ni tangatan no siyak man tay inka piliwen naatap abituen di mong tagi kwaen anay anay tuy puso anay anay tuy rikna gulit butsi nagaba ket ipatay kunsan anay anay tuy puso anay anay tuy rikna gulit butsi nagaba ket ipatay kunsan ket ipatay kunsan manong aparo tumalayaw ka man ipaludip mo dagita mata tamatam ang makamurmuray isut mang pabangar ring nakanaliday tunggal inak matmata tamatam nga inggit pungay manong ring nakjang malaptan binalod mo tuy karirik na manong aparo aniya ka din ang kinagwapo nakinayawa tuy rik na ken puso diyak mailime nga akay ayatak ken ka tauray di na kayat ayatan kan tulad ta manong aparo tumaliyaw ka man ipaludip mo dagita mata tamatam ang makamurmuray isut mang pabangar rin nakanaliday tunggal inak matmata tamatam nga inggit tungay manong rik nakjak malaptan pinalod mo tuy karirik na manong aparo aniya kanina kinagwapo takinayawa tuy rik na ken puso diyak mailime nga akay ayatak ken ka tauray di na kayat ayatan kan tulad ta diyak mailime nga akay ayatak ken ka tauray di na kayat ayatan kan tulad ta Pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunik nga mapantanon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunik nga mapantanon
semlaeng ay gagayem kuing kay agparbeng tanu adaak iti dinengdeng na imimas manen pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon. Pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon. Nga irok no'y manunta ayat mo Diyak kaya amapilit Uy pusok amang sumbatken ka Asa pula paneknika Kasikat ay naputno Tapnon di maikalang ko'y ayat ko ken ka Ket lupot no manunday ka Ayat ngay dadaton mo Turayan mamariin Dahil to'y hikna Arbareng no adan tumet na mauray ko Sa luwadang to'y ayat Tatap nun di mahasaan Tartari gagaya Nanapugno nga ayat Tapno na wadwa Titira garatsa Uklem ni tilas lang Tapnon ayan taang kanayon na walang marka Walser. Lupot no manunggay ta Ayat mo'y dagdaton mo Urayan mamariin Dahil to'y hikna Barbareng nuwadan to Medlahan mauray mo Sa luwadang to'y ayat Tatap nun di maharsaan Tartari gagaya Nang naputno nga ayat Tapno na wadwa Itira karatsa Uklem itinaslang Nga harapaan Tapnon ayan taang nanayon na walang marka Tartari gagaya Nangaputno nga ayan Tapno na wadwa Itira karatsa Uklem itinaslang Nga harapaan Tapnon ayan taang nanayon na walang marka Tapnon ayan taang nanayon na walang marka Aniya na nagragsak, aniya na nagkanas, aniya na nagpintas, biyag ko iti agbiyak, aglalong at taka, biyag ko dito'y denang, tuwing ka aglaladot sa muyen to'y kaunggang. Diyak man may liw-liwak, di damot at di nagsara, iti daton mo
kaniyang taayan agalundukin tuy riknak ken agner nervyosa aglaluno ikamam biag kuday tuy imam anian na nagsangit biag ku alagipen dagiti paten aglaluno amatata biag kuday tindireng bulot ko ngay nakarakupen ay nagsakit di agbiage. Aniyan na nagragsak, aniyan na nagkanas, aniyan na nagpintas, biyag ko iti agbiyan, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denang, nuin ka aglaladot sa muyen to'y kahungga. Diyak man may liwliwag, idamot at nagsarang, iti daton mo kaniyang taayan agalunuken tuy riknang ken agner nervyosa aglaluno ikamam biag kuday tuy imam aniyan na nagsangit biag ku alagipen dagiti paten aglaluno amatata biag kuday tindireng bulot ko ngay nakarakupen ay nagsamiten di ang biyage. Aniyan na nagsamit biag ko alagipen dagiti paten aglaluno amatata biag kuday tindireng bulot ko ngay nakarakupen ay nagsamiten di ang biyage. Nagayagala iti na sinisiim ka ibagbagam kanupagan anong to'y langak ngano datati agsulsulo ibatay mo biyag kuno di ka ikaskaso to'y ayat ko saan na basta-basta nga italek kung itikasken ka masapul nga agdalan ka nga umo na iti naruay nga pagsubok ko ken ka apros dito'y apros pa itita ngimkas-kas ti ati nagmatakikwa kayan sungay nagking kaimula dayto'y pinilim na idumduma katagwada upat na letra insigida nga iniyawat tutoy rik na dato'y puso masigurado na ang tindo ang sangit kaputong din na ang krus dito'y apros paidita gemkas-kas ti ati nagmatagikwa tayat ko keng kain nagimula dito'y pinilim na'y dumduma kadagwada apros dito'y apros paidita gemkas-kas ti
igwa Tayat ko ay nagkengkaimula Dayto'y pinilin ay dumduman na kagwada Patuplan Piniro abagas Pinapagbibiyak Di na kabailangan At tuluyan di agbiyak Palangin sa luyot kang marungga Pangaldaw, panggaling, pamigat Ibayeng makaango Itinalanita Sikat na ganda-ning mapuksa Uping lang kay bakit kinagtutubo Ang panunod ng kagawa Ang lirig-ridang kayo Anayin niyo amin Ang kabaylan niyo Iba mo Kabibiyang di Pilipino Balangin sa luyot kong marunggay Pangaldaw, panggaling, pambigat Ipayeng mga ango Ikinalanitan Sigat na ganda ni mapuksa Uping na kay bakit kinagtutubo Ang panunod ng ikaw Ang lirit-ritang kayo Anayin niyo amin Ang kabaylan niyo Iba mo Kabibiyang di Pilipino Ay, nabay ni Margarita Maipaspas sa rupiki Maipatpatuklan Siguro natay pairot Pairot, pairot Sigat na dandanin mapagso Siguro natay pairot Pairot, pairot Sigat na dandanin mapagso Sigat na dandanin mapagso Bagis na ay nagsinsin ni Galong Ti pagtutungtungan dito'y ilimit ni kaadluan tunggal baryo iti kawayan adu itiin kay pagpilyan basta nating awan ti problema adu a klase ti makitam at daparda siligan palang bunga marunggay abaget galyang Petsay kamote ken mustasa tarong kamatis at dapay parya at dabalangag ken karabasa Bukod sa luyot at dapay okra Atot tabungaw kupay ken utong Ngalngalunay kapatiti ken kwantong Uray pakak patani ken uong Sibuyas bawang ken balatong No kayat yuti prutas at dito iti mangga At dabayabas ken santol agraman ti papaya ken pinya At dasarkwelas kay mito abukado ken langka Lukpan lumboy ken adu akita ti saba
natin kan prutas at daan sustansya. Kan isuti taraon amang mangted salon at kan piksa. Kan dagkal at tulong daytoy iti tunggal pamilya. Iti natin kan prutas katnap ng vitamina. No natin ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaaduan. Tunggal baryo, iti kawayan, ado itiin kay pagpilian. Basta natin awam ti problema, ado a klase ti makitam. At daparda silikan palang, buwang marunggay abaket galyang. Nasustansya ama makan, at dalaang iti arubayan. Nagtitinulungan ti kada pamilya, tapno salon at kat maaywanan. Gapong iti barangay nutrition, di da maumamang banbantay. Mangay aywan kan mang tartarabay, ti salon at tunggal pumarangay. Mangay aywan kan mang tartarabay, ti salon at tunggal barangay. Utang biyak ko tatagan, ulit ang maniyak ko na. Inagsa
puso ko may payapay tapos maep kapang iliwin sa naay hindi ka rin yun ayat di damdamu inarot na harap ko pabiyukan tias ang sur hindi agik na samsamit niyem tagapuno asabay tiyap apurusap apiras di bukuku iniliwik di areng magtitiling tilapayag kumaikan mo biyag ko mairiwak ko na ikenta ay ayatin ka basta kabit tinghem ko'y aso iliw ko'y puso nabayak langin agita na ginilin tinghem ko'y kutub ko'y puso aw-awagan na ka tinghem ka din may kato'y sibi puso ko may payapay tapos maekatang iligin sa naay hindi ka rin yun ayat di damdamu inarot na harap ko ba uyugan tias asod ililig di agik na samsamit yang tagapulong asabay tiap apurusap apiras di bukuku iniliwek di areng magtitiling tilapayag umay kanubiyag ko mailiwak ko na ikenta iniliwek di areng yun ayat di damdamu harap ko pabuyugan tias asod iliwik di agik na samsamit niyang tagapulong asabay tiyap aprusap apiras di bukuku asabay tiyap aprusap apiras di bukuku Bakit dandanin sa agritiro tanuti rabi dinak meteni kaskaso ipairit ko pa'y day tuwing iliw ko ngempasig nga isnap ti maganap ko ni bakit ko adan sa meten sakit na taak makalata uray suyo takikilana ipakat kupay romansak na paiduma yung kaskas di makaisagot di nagunig na minsan nga aldaw sembro di high blood ko binalsikot pinggan tila ada nagsyusyuduta pati pa nabubrak jakun masurutan takarin yung bakit yung kametenin paida ay di bakit ko agrakayan nasaan
ama padanuman padugulak no nakalikod di metlat haamang rignan turugan naksaburo isuni pang subad na An-anwen, daytay asawa, alusyang-lusyang ti itsura na kayat-kayat na nga iyarwat tano pansinem ket kumusilap aglalon ni sok ambisyosa ket naapaliti karuba na nasa uwa man nakiabakit no isurog arabisen na ka no tay asawa asugap ba may kadganas mo amang bubuya nabuyok iti payod na maaryak kapay amang karawa maupay ka amang kirumansa aglalon mo na suplada aglalon narabaw dikit mo't nakit tinaamot makikat katawa pampambarak asa iden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin lumamilit ay tagtulikudan uray agasok agkakamakam numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan HBO Records and Audible Production. An-anwen daytay asawa analaad ti ugali na agkukorot na wanti kwartana ket nomet ongtam iryakan naka an-anwen daytay asawa nga awan amunat kusina tay pinakbet adot itiguna ket tay prinito ket seten na pampambarak asaliden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin numamilit ay tagtulikudan uray agasok ang kakamakam numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan pampambarak asaliden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin numamilit ay tagtulikudan uray agasok ang kakamakam numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik